Jätkame leiva tegemise saladuste tundmaõppimist. Leivahuvilised on Toiduakadeemias suured töö ära teinud. Lainas segatud ja kergitatud, leivad ahjus. Nüüd on vaja täpselt kelle jälgida ja ahju kuumust vähendada. Samal ajal saavad võistkonnad valmis segada maitsevõid, et leib ikka paremini maitseks. Pooldist tundi on möödas ja lõpuks ometi on aeg leivad ahjust välja võtta. Nii, esimesed leivad tulevad välja, siis teised võib juba Hannes näiteks võtta. Nii, tagurpidi, nii nüüd tuleb see hääl. On, eks ju, ta ei ole taigna hääl enam. Mis see asja? Nii, paper, no. Ma ei teadnud, seda ma ei teadnud. Aga ma pean vahepeal... Aga see on põhimõtteliselt sama nagu arbuus, et kui arbuus on valmis, ta ka niimoodi. Just, noh, nüüd võite veel proovida, on juk? Väga ilus. Eks ju, juk, kõbisev hääl. Vah, vah, vaad nii. Ilus leiva hääl, laulu salm peal. Nii. Jaanes jääb mulga seda. Leivake. Võib panna peale ja võib panna ka ribasid sisse, me sellest ka kohe räägime. See on täpselt. Ja see on nüüd... Valmis. See poiss on valmis. Ja see liha leib sellel tuleb veel kõige paremini ära, sest on... aga tema nii palju, ta on nii palju rasva on veel sees, et ta tuleb alles siis, kui ta ära jahtub. Aga lõhn on juba hea, eks ju? No nii, kas sa tood järgmised kaks leiba? Jah, jah, siia kõrvale või? Siia kõrvale. Aga jah. Või, see on lödi. Ei ole lödi. Ei ole, ei ole. See on jõhvika leib. No, miks see kumise? Kumiseb küll. Taamid, ärge aage mind segadusse peale. Oodake nüüd. Leiva sisse võib panna seemneid, pähkleid, koriandrit, sinki ja pekki, jõhvikat ja mida kõike veel, mis aga endale meeldib ja maitset annab. Köögis aga jahtub märja rätikval värske leib. Kas teil on praegu küsida midagi? Millal saab leiba? Jätame ta siia praegu jahtuma. Ja lähme istume nüüd korraks laua taha, et panna kirja kõike seda, mida ma lubasin, mida võib leiva sisse panna. Ma niimoodi patsutan ja järgin juhiseid, nagu mul praegu ongi siin ülesanne jäetud. Mul on siin märja rätiku all on leivad. Ma pean neid keerama, kuna nad tahavad niimoodi õhku iga külje peal. Ja siis tuleb, on jäetud mulle ülesanne nii kaua, kui koolitaja inimestega saalis räägib, et hetke pärast saavad nad kõik seda maitsta. Nii, valin selle. Ja nüüd on see tähtis hetk kätte saanud. Kas me teeme sellise peene naiseliku viilu või me teeme sellise maamehe viilu? Peene naiseliku. Jaa. Nii, esimene tükikene. Liiga jäme. See oli liiga jäme? Ei ole. Sellised viilud sobivad või? Ei, ei ole nii palju. No kas peab kinni öödme siis või? Oodake. Võtan jämedama. Natuke jämedama. Okay. Seo ja leipa ei saagi väga peenem. Ei saa muidugi. Palasti ju peremees lõikas juba lausa teisel päeval sellepärast, et mida peenem, mida tule peenem. Tule vaab nad viilu tahta, seda vanem leipeb olema. No või, ei pea. Nii, tähelepanu daamid. Saabus rukki leib. Koos väikeste ilustustega, nagu te näete, siin on sellised kenad, mis on garneeringud ümber. See on rukki leib, see on meie kõige enda tehtud ja soojad soovitan väga tervislik. Minu lemmik leib oli tegelikult see jõhvika leib. Jõhvika leib? Ja. Ja muidugi väga hea oli ka see seemned peal, see oli ilus leib. Leib on super. Leib on täielik kaif. Ma võiks ise üksinda terve pätsi ära teha, süüa. Või on täiesti viimase peal. Mul on siin seemne leib, see on munavõi, mida tegi Oisu võistkond, mille tegel direktor oli mina. Ja see on väikene ürdi või. Tainas on ühiselt segatud. Leib on oma silmal valmis küpsenud ja kõik on veendunud, et maitseb suurepäraselt. Õppurid saavad kaasa ka leiva juuretise poja, retseptid ja juhendid. Praktikaks ja harjutamiseks läheb juba kodus. Nüüd ma olen hoopis rõõmsam ja ma olen nii õnnelik, et ma sain nüüd teha tõesti niisuguse leiva või tähendab, ma arvan, et ma oskan nüüd teha ja kui ei oskas, ma küsin Anneli käest. Kas siis tasus tervede oisus siia sõita? Ma
mina ligi 100 kilomeetrit või palju see Ja, Tallinnas on üle 100 kilomeetri natuke isegi siia. Ja, mina ütlen minu tasu saha. Mina olen rahul. No, kas sa hakkad nüüd leiva kodus valmistama pere näiteks või? Ja, igal juhul üritan teha nüüd. Mis ma see juuretise muidu peal hakkan, aga ma teda tõesti seisma ei jäta ja siia Annelile ojule ma ka teda tagasi ei too enam. Noh, sa annad ju endast tegelikult kõik ära. Sa lähed ise hästi tühjaks selle peale. Muidu ei tuleks koolitus välja. Aga see, mis nad siit täna tagasi kiirgavad ja teine asi on siis see, kui mulle vahel tulevad postkasti need meilid või mõni helistab ja ütleb, et issad, ma seisan keset õue ja tunnen ennast täieliku maa emana, mul on nii hea olla. Noh, mina ausalt öeldes isegi, ma ei tea, kas mul on õigus, aga ma peaaegu võiks öelda, et leiva tegemine on teraapia eri liike. Praegusel masu ajal on päris kindel, et sealt üks ports positiivsust tuleb inimeste sisse tagasi. Et no seda võib minna pärast sealt nüüd nende nägude pealt vaadata, mis nägu olid nad enne ja mis nägu on nad pärast. Minu edased plaanid jätte, siin on neli poissi. Meil on siin seemnepoiss, meil on siin lihapoiss, jõhvikapoiss ja tavaline rukkijahupoiss. Ja ühe neist ma kavatsen valmistada ja oma naissele küllatada. Ta ei tea, et ma leiva tegemist puusastel praegu olen. Nii et kui nüüd kõik läheb hästi, siis me lähme minu juurde ja teeme seal leiva ja vaatame, mis välja tuleb. Ja võibolla kõrval samal ajal teeme leiva masinaga kõigaks juhuks see leiva, et vähemalt midagi süüa saaks pärast. Et vaatame, kuidas tuleb.